And it is champagne on ice for Wazito FC after a convincing 4-1 win over Talanta FC. A win that leaves them just a win away from clinching the National Super League title and promotion to the Kenyan Premier League. Now, Amos Asembeka gave Wazito the lead after 25 minutes of play. 10 minutes later, Collins Neto doubled the scores to ease the pressure on Wazito. At the stroke of halftime, it was 3-0 with Paul Aqua finding his way to the score sheet. Now in the second half, Wilson Anekea slotted in the fourth from the penalty spot in the 63rd minute to seal all 3 points for Wazito. Jobtinho got the consolation for Talanta in added time. Kisumu All-Stars beat Greek Commandos 4-2, same time to remain second, as Nairobi Steamer thrashed Shabana 3-0 to maintain third possession with 1 round of matches to play. Nasema ligi ya NSL ni competitive sana. Ule mtu utarajia kufunga na kufunga. Sasa unajua hakuna timu tu kushua na kufunga. Ukiingia grao ni lazima ufanye nini? Ukishapitoa uwanja na points zako unashukuru. Lakini leo NSL ni tricky sana. Na uweze taka kucheza hapa miaka 2 miaka 3. Mchezo mmoja afadhali uhepe.